Үтүө күнүнэн асчыттар биэрии сэҥээрээччилэрэ уонна бүгүҥҥү ыалдьытын чугас билэр дьоно, дьиэ кэргэнэ, аймахтара уонна доҕотторо. Эһини кытта Туллук Легантьева. Дьэ бүгүҥҥү ыалдьытым кимий диэ? Саха көрдөрөр-иһитиннэр хампаанньа суруналыыһа, редактора, Саҥа күн уонна Саха сатаабатаҕа суох диэн биэрии ыытааччыта Айта Константинова. Үтүө күннэн. Үтүө күнүнэн. Чэрэ, бу кэпсэтиибитигэр киириэхпит иннигэр биһиги бүгүн тугас тыгыбытый? Отон бастатан туран үтүө күннэн күндү көрөөччүлэрбит, саха телевидениетин уонна асчыттар биэриини сэҥээрэн, өрүү көрөр биһиги тапталлаах көрөөччүлэрбит мин наһаа аҕынным. Бу билигин оҕолонон олоробун. Ол иһин отон бу аймалҕаны диэххэ наһаа аҕынным уонна билигин ис сүрэхпиттэн бэйэм бэлэмнээбит, толкуйдаабыт, наһаа өр толкуйдаатым. Тугас тыыныы диэн. Арай көрдөхпүнэ бары астаан кэбиспит курдуктар. Онуоха мин дьэ били түргэн сып-сап хоҕустук буһаран охсон буһарылар астары көрдөрүөм. Бастаан биһиэхэ оттон пирог буолуоҕа. Ол пирог буоллаҕына наһаа дьикти интэриэһинэй баай туохтаах составтаах сөп. Биһиги мэһийбэппит ол пирогу. Онтон биһиги пирогпутугар мэһийбэккэ эрэ барытын биир маассаҕа буккуйан бараммыт уган кэбиһэбит. Онтон иккис бүлүүдэбит горячай буолар. Онуоха биһиэхэ фарш, фарштан эмиэ оттон стошки диэн бары оттон билэрбит курдук мясо по-французски диэн баар дии. Онуоха майгыннатан эмиэ үчүгэй баайы маннык итии ас буолуоҕа. Онтон үһүспүт уна салаат. Салааппыт оттон эмиэ көрөөрү, эмиэ бэт судургу буолар. Пирогпутун биһи пирогпут буллаҕына өр кэмҥэ буһар сөп. Арый даҕаны чордуун биэһин мүнүүтэ буһуохтаах. Онуоха били хүрэҕэлдьиир им буоллаххытына илиигитин тиэстэҕин били мускуйуохутун баҕарбат буоллаххытына оннук интэриэһинэй баайы составтаах. Билигин буллааны бу Онно туох киирэрий? Аха, биһиэхэ бурдук киирэр, мааннай куруппа киирэр, хас ыал аайы мааннай куруппа баар буолуохтаах. Уонна саахар, биллэн турар бу саахарбыт баар. Уонна дьэ итии үүт, үүппүтүн дьэ буһарын саҕана кутуохпут. Уонна үөһэ өттүгэр наһаа үчүгэй маннык олох воздушный көрүҥнээх буоларын курдук сымыыт кутуохпут. Сымыыт мэһийэн бараммыт. Буккуйан бараммыт сөп. Чэ, онуоха биһиэхэ бу маннык 3 стакана диэн дьиҥинэн һэр. Ону буллаҕына 205 грамм бурдук, 205 грамм мааннай хааһы уонна 200 грамм саахар. Уонна оттон разрыхлитель. Ким сода кутуон баҕарар, сода кутуон сөп. Мин тугам гынабын дуу? Ону бу онуха яблоко. Ээ, сөп. Өссө биһи яблокалаах буолуохпут. Яблокабыт буоллаҕына хаҕа хуох буолуохтаах сөп. Бу хаҕын Таня ыраастыы тураҕын. Уонна дьэ теркалыахпыт. Бу наһаа сөхпүтүм. Бастаан бу рецебы көрөн баран. Хайдах тиэстэни мэһи бу бурдугу мэһийбэккэ бурдук аһатаххар ту дии санаабытым. Отонно. Онтум олох наһаа үчүгэйдик буһан тахсар. Бу маны мин дьүөгэм ыыппыта. Ол иһин кини бу пирогпун зин-зин диэн ааттаабытым. Мин кинини таптаан зин-зин диэн ааттыыбын. Сөп. Ол иһин хайдах эрэ оннук кини ыыппытыгар били аат толкуйдааммын тон бу пирогум оннук ааттаах буолан таҕыста. Дьэ күндү көрөөччүлэрбит бу кимим суруна олорор буоллаҕына зин-зин диэн ааттаах. Манна биһиэхэ тун туохпутун бурдукпутун буккуйабыт, кутабыт. Бу 205 грамм диэтим дии. Манна холобура ки стакан стаканын кимиэхэтин сөп. Эбэтэр бу маннык олох чокка билиэхэтин баҕарар буоллаххытына да 205 грамм бурдук кутабыт. Саахардыаххын сөп. Саахар оннугар эмиэ подсластитель диэннэр бааллар дии. Саахары холбуйар. Биир мантыкабытын чуоркалыыбыт диэсииппит да. Итини чуоркалыып дьараастыы охсон бараммыт эбэһээт чуоркалыахтаахпыт тоҕо диэтэххэ ити яблоко бэйэтин суогун биэрэн кини ол бурдукка бурдукпутун сымнатар. сымнатар. Онно биир маасса буолар булуха. Бу 200 грамм, 205 грамм бурдук куттум. Ону таһынан билигин мааннай хааһыбытын буһар. Бу мааннай хааһы наһаа үчүгэйдик үлүннэрэр. Барта тэҥ 205. Барта тэҥ 205 саахарын аҕыйах гынаҕын. Бу куттубут. Онтон саахарбытын эмиэ 200 граммы ыламмыт кутан кэбиһэбит. Уонна бартын буккуйан кэбиһэбит сеп. Ээ, туоҕардаан кураанах эрдэҕинэ. Кураанах эрдэҕинэ. Ханан теркалыыбын? Улаханынан теркалыгын. Бүттэ. Бу маннык ыламмыт бартын биир маасса буолуор диэри наһаа үчүгэйдик бартын буккуйан кэбиһэбит. Айта эн элбэх оҕолоох дьиэ кэргэҥҥин. Икки оҕом оскуолалар. Уонна хаамай кырабыт, мурумут бүөтэ алтайдаах. Уолум билигин 15 саастаах, ахсыс кылааска үөрэнэр Арылхан диэн ааттаах. Кыыһым дьэ биир соҕотох мааны кыыстаахпыт. Мааны кыыспыт бастакы кылаас быйыл. Били оскуолаҕа баралларыгар күүс-көмө буолаарыбын хайдаҕар оннук бэйэтэ буолан хаалар. Былааннаабаппын игин эмин бэйэм. Айылҕа бэйэтэ биэрэр. Сааһылаан биэрэр. Сааһылаан биэрэр быһылаах. Атаах мааны кыыспыт бастакы кылаас быйыл бүтэрэн эрэр уонна вот эти алтайдаах Сарыал диэн ааттаабыппыт уол оҕото. Оннук гынан үс оҕолоохпут, кэргэним кэргэним эмиэ Петр Константинов диэн бэйэтэ Амматтан сылдьар. Оннук бур-буруо таһааран оттон олоробут. Сөп. Бу көрөрү бартын биир маассагынан букуйан кэбистибит сөп. Манна биһи оһохпутун холбохтаахпыт эрдэтинэ 180 градуска. Уонна бу кэмийдээн бараммыт маннык кумааҕыбытын быһабыт. Хайдардан бараммыт имитэбит. Бу эмиэ лайфхак оҕолор. Ылар мүчүөддик киһитигэр о форматын ыллын диэн маны илдьэн биэрэбит. Бартын имитэн биэрэбит уонна бэйэтэ үчүгэй баайы маннык формаланан хаалар. Ото бу яблокобутун үрдүгэр кутарсан Билигин көрдөрүөм, Яра. Итини бэйэтэ туспа методикалаах. Кумааҕыбытын уурдубут. Уонна улахан лоскалабыт. Дьэ уонна билигин. Манна булана слой-слой хаста даҕаны үрдүгэр үтү үрдүгэр кутабыт сеп. Бастаан тиэстэбит бу бурдукпутун маассабытын кутабыт. Чарааскыны. Чараас чарааскынан бастаан маннык куттубут. Онтон дьэ дьаабылыкабытын ууруохпут, онтон эмиэ бу смеспитин кутуохпут. Бу куттубут. Онтон дьаабылыкабытын эмиэ маннык слой-слой. Шарлотка, иин диэннэр бааллар дии пирогтар. Ол ону диэн курдук буолар. Онуоха майгынныыр гынан баран бу сымыыттаах буолар, үрдүгэр ол сымыытын булаана тиэстэтигэр куппаппыт. Пирогпут буһарын саҕана чаас аҥаара буолбутун кэннэ хайдах буолан тахсар Хайдара киһи һөҕөр дии. Аспытыгар эрэ умса түспэккэ эрэ эн саха телевизорыгар хайдах тиийбиккинэ хас сыллаахха? Ой, хас диэхпиҥэ түһүрбэччэ сыл буолла былаах омуннаан эппэтэххэ, эттэххэ, тоҕо диэтэххэ, мин бэйэм устудьуоннуу сылдьан олох наһаа баҕарар этим һэ. Мин олох чопчу билэр этим, тоҕо эрэ мин телевидениеҕа бу үлэлиэм, хамныам, бэйэм олохпун онно хитимниэм диэммин наһаа хайыыр этим. Эрэн отут чувствуйдуур этим диэххэ. Тоҕо диэтэххэ, мин оскуолаҕа үөрэнэ сылдьаммын, бэйэм Хунтаар Элгээдиттэн сылдьабын. Онно буллаҕына ЭТВ диэн били нэһилиэк аайы баар буолааччы телевидение. Ол онно оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан ахсыс кылааска сылдьаммын быһа биирдэр ыытар этим. Олох Бастакы опытым онно барбыта. Аха. Онно барбыта. Владимир Николаевич, онно Эльвира Самуиловна диэн наставниктардаах этим. Кулууп иһинэн үлэлиир буолаа дии. Уонна дьэ олох чэппиэр аайы өйдүүбүн оскуола олох кэтэһэбин аҕай ол чэппиэри уонна дьэ оҥостон хорунан тураммын дьэ олох бараммын быһа биирдэр ыытар этим телевидение ыытааччыларын иин бартын көрөр этим да кинилэр хайдах тутталларын хапталларын тугу кэпсииллэрин уонна дьэ иһиэклэниэр олороммун репетициялыыр этим хаһыат ылабын даҕаны дьэ ону биллэрии ааҕабын элбэх ону дьэ көрүдьүөһүм Били телевидениеҕа үлэлиир киһи хэптик хаҥарыахтаах улаханнык доргуччу инде ханыгын Оннук ээ. Бу маннык тэппэппэппит сеп, кини олох маннык туох диэххэ сөбүй? Халгыннаах халгыннаах буолуохтаах. Аны ол этим эргээгэ дьэ оскуолаҕын бүтэрдин. Оскуолабын бүтэрдим. Мин булана чигинэн куоракка кэлбитим. Кэллэхпитти, ийэбин кытта биир хаастаахпар ахсыс кылааска диэри куоракка үөрэммитим. Уонна отон ахсыс кэнниттэн ол Элгээйигэ үөрэнэ бардаҕым дии. 11 оскуолабын онно бүтэрэбин, онно ол кэмҥэ наһаа олох бэйэм хөпкө гыммыт ийэм дии санаатым. Тоҕо диэтэххэ сахалыы саҥарарга онно үөрэнэҕим дьэ үчүгэйдик. Дьэ онно тостудьуоннуу кэлэн бараммын олох НВК-ны көрөн бараммын маннык турабын. Аха. Баран иһэн көрөбүн, кэлэн иһэн көрөбүн, өссө ол абитуриенныы сылдьаммын. Аха. Ханна киирэн иһэҕин? Мин буона Саха государственнай университетыгар саха тылын уонна литературатын факультетыгар киирдэҕим дьэ. Олох чөпчөннүк диэн быһаарыммытым. Дьэ онон ВК кэлэн бараммын олох турабын уонна мин эбэһээт манна олох үлэлии киириэхтээхпин диир. Кэлэн иһэн көрөҕүн, баран иһэн көрөбүн, аха. Тиийэн мин диир. Олох манна тиийэн мин дьэ ол хаҕана икки тээстээх этэ дуу, үс тээстээх, икки тээстээх быһылаах. Халлаан күөх дьиэ эргэтэ. Онно дьэ охрана бөҕөтө баар, ону дьэ хайдах киирэбин, олох хылтах көрдүүбүн. Хайдах киирэммин Сэргэлээх студия диэн баар үһү диэн баар истэбин буллаа дии. Онно устудьуоннары тон ылаллар үһүлэҕэ иһин диэн истэбин. Онно дьэ биир үтүө күн Сэргэлээх студия диэн бile аан баар буллаа дии. Ону ааҕан киирэммин дьэ олох киирэн кэллим онно онно Елизавета Эдуардовна диэн халайааччы олорор этэ. Онно киирэн бараммын мин эһиэхэ үлэлиэхпин баҕарабын диэтэҕим дии. Чэ киир диэтэ. Эн ханна устудьуоҥҥун дьэ туоһуласта. Онно киирэн бараммын хаҕаланнаҕа дии. Мин туох баар үлэтин барытын үлэлиибин. Миэхэ үлэтэ биэриҥ диэн мин хайаатаҕым дьэ. Уонна дьэ оннук сылдьаммын администратор буоллум, администраторы кытта сылдьыһан дьэ микрофон туттаран бу эн съемкаҕа бараҕын диэбиттэрэр мин хаҥа дьоллоох киһи суох. Бартан аан бастакыттан кыраттан хаҕалаан дьэ микрофон биэрдилэр. Аан бастакы сюжетым буоллаҕына туох диэн этэ. Устудьуоннар уопсайдарыгар киирии. Или ол хаҕана ремонт игин хаҥа дьэ тутулла сылдьар уопсай баар буолла дьэ онно тиийэн мин дьэ хайдах тутуу баран иһэрин иин дьэ олохоруна деловой баайдык онну уһуллум. Онтон дьэ оннук салҕанан барбыта. Онтон Люба Васильева диэн редактордаахпыт. Тэтим диэн биэрии баар. Онно дьэ эмиэ туспа рубрика биэрбиттэрэ. Ону маны оҥорор, игин били маннык дьэ игин араас handmade игин диэбит курдук рубриканы толкуйдаабытым. Онно дьэ устан киирэн барбытым. Аха, бу пирогпутун уган кэбиһиэххэ дии. Отаһымыппытын? Хоҕо хымыппытын дьэ ону кэлин хайыахпыт. Хымыты салгы. Үүтэ эмиэ кэлин диэбит Ити бириэмэбит төрдөн мүнүүтэ. Онно төрдөн мүнүүтэ аҥаарыгар улата хүрбэҕэ биһиги онно эмиэ орооммут орооммут үүт кутуохтаахпыт. Уонна сымыыппытын кутуохпут. Күндү көрөөччүлэр ыраатымаҥ, биһиги рекламаҕа барабыт. Бүрүөкпүтүн биһи 190 градуска оһоххо уктубут. Онто билин иккис бүлүүдэбитэр киирэбит. Иккис бүлүүдэбитигэр оттон эппитим курдук ити мясо по-французски курдук стошки диэн ааттаах сеп. Хеп, ону буллааны бу манна фарш надо. Хайдах баар фарш барсар. Эмиэ били бу аха убаһа ите. Биһиэхэ наада сохортуоска, сымыыт, сыр, уонна сымыыппыт буспут сымыыппыт буспут буолуохтаах сеп. Уонна тустаах оҕурсу, лук, моркуоп. Билигин буланы биһиги дьэ бу маны тустаан тумалааммыт бараммыт бэлэмнээн бараммыт биһиги моркуоппутун, луукпутун ыһаарылыахпыт сөп. Ол кэмҥэ Таня эн баһаалыста ити хортуосканы дьоркалыы тур. Чэ 500 грамм игин. Онно бу приправа наада буолуо. Хайдах баҕар биһиги хөбүлүүр приправаларгы. Ити приправаларгын баарын көрөттөөтүм дии. Бу ити оҕоҥ пүрүөтү пүрүөдүн хастаргын өссө бу ааттарын суруйар эбиккин дии. Ото бу бэйэм лайфхак иҥин наһаа сөбүлүүбүсэ. Киһи олоҕун судургатар, игин оннук маннык методтарын наһаа сөбүлүүбүн. Онно бу оҕо пүрүөтүн наһаа элбэх буолар дии. Онно бу холобура кырыйан ылаҥҥыт маннык сыһыараҥҥыт бу приправаларга эн туттуоххутун сөп. Сөп бу ароматные приправы с чесноком диэн манна кутабыт. Тустуубут, тумалыыбыт. Тумабытын куттубут, туспутун кутабыт. Сөбүлүүр тумабытын туттабыт дии. Аха, сөбүлүүр. Манна улахан рол бу оонньообот. Уонна ылан бартын буккуйан кэбиһэбит. Тапталгын хаһан көрүстүҥ? Тапталбын оттон устудьуону сылдьан көрүстэҕим дии. Эмиэ ол эйгэҕэ? Кини буллаҕына радио ыытааччыта этэ. Киин радио диэн баар дии. Аха. Ону ол билсэрбит хаҕана мин киин радио ыытааччыта диэни билбэппин. Устудьуоннар били сүрэхтэниилэрин күнэ баар дии. Ону юный стадиоҥҥа сырыттахпытына биһи ону дьэ мэниктээн олох үөрэ-көтө сырыттахпытына арай биир кыһыл ыстааннаах уол устудьуон били юный стадиоҥҥа таххан кэллэ мероприятие ыытар буллаа дии. Олор баттаҕа Корея курдук уһун баттахтаах, кып-кыһыл ыстааннаах. Уонна дьэ тугу эрэ хаҥарар, тугу эрэ оонньотор игин быһылаах. Онто арай омос көрбүтүм биһат тыбытыгар баар буолан хаалбыт. Уонна дьэ тугу эрэ кэпсэтэ сатыыр иҥниир сөп. Тугу эрэ оонньуу иин оонньуппута быһылаах. Онтон кэлин били билсэн бараммыт кэстэр буоллахпыт дьэ. Онно көрбүт миигин. Дьэ оннук инньэ гынаммыт отто хадэрэ СМС-таһаан, ол саҕана СМС буллаа дии. СРС ааҕа олордохпуна дьиэбэр СМС көтөн түстэ, миэхэ чеснок биэриҥ да баһаалыста. Дьэ буну кэпсэтэн хаҕалаатыбыт, мин билбэппин. Ким СМС-тырын эйигин хөбүлүүр уол диэн подпистаах. Ой. Дьэ долгуйан хааллым, оннук дьэ кэпсэтиибит халҕанан, онтон билсэн көрсөн, дьэ баччааҥҥы Бур-буру таһааран. ыал буолан олоробут, үс оҕолонон. Кэргэним бэйэтэ наһаа үчүгэй ханаалаах киһи. Бэйэтэ буллаҕына билигин культура эйгэтигэр тон сылдьар этэ буллаа дии. Бэйэтэ диджей, киин радиоҕа НВК-ҕа үлэлээбитэ. Онтон билигин олох атын эйгэҕэ сылдьар. Билигин сымыыт теркалыыбын. Сымыыппытын теркалыыбыт. Бу чеснок кырбааммын билигин фаршпар кутабын. Чеснок туоххутун сөп, чеснок туомоххутун сөп. Ону то ким хөбүлүүрүнэн диэн буолар сөп. Салгыы мин билигин манна луук аһарылыктаахпын. Луук уонна морковь. Чэ, ити курдук оттон тус олоҕум туһунан кылгастык кэпсээтэххэ итинник. Онтон НВК-ҕа кэлбитим диэн тута үлэлии сылдьар булаам диэн. Сэргэлээххэ мин 2012 сылга диэри үлэлээбитим. Сэргэлээх эдэр ыччат биэриитэ буллаа дии. Кэлин буллаҕына Күнчээн айар бөлөх буолбута. Күнчээн, Сэргэлээх. Онно оҕо биэриилэрин, наһаа үчүгэй оҕо биэриилэрин оннук редактордаабытым. Уопсай быһа холоон эттэххэ аҕыс биэриигэ аҕыс биэрии таһаарбыппыт. Валентина Егорова, бэйэм редактор быһыытынан Валентина Егорова диэн режиссердаахпын, тандем буолан үлэлээммит ол холбоон аҕыс биэрии таһаарабыт. Күнчээҥҥэ эҕэрдэ, ти биһикчээннэр туспалар этэ. Биһиги эркээйи, били обургу оҕолорго аналлаах биэриилэр. Ону иһин бартын оҥороммут сыл аайы фестивальга барар этибит. Оҕо телевидениетын фестиваля буолар этэ Москва куоракка. Онно тиийэммит дьэ оҕолорбутун кытыннаран, бэйэбит биэрии бэлэмнээн, Останкино опыт атастаһан Останкино башня анныгар Королевскай залга диэн онно ыһылын аайы ону ол эрэ туһугар биһиги үлэлиир курдук этибит Онно айаннаарыбыт, онно дьону кытта билсээрибит, опыт атастаһаарыбыт. Салайааччыбыт Лена Петровна Киримясова этэ. Онтон 2017 сыллаахтан саҥа күн биэриигэ ыытааччы быһыытынан киирбитим. Аха. Дьэ онно хаҥа күҥҥэ диэн оттон хаамай сүрүн эмиэ күүстээх оскуоланы бардаҕым дьэ кухня. Дьэ били быһа бииргэ тахсан дьон бөҕөтүн кытта билсэн аны сыр да эппитэ Олох түө чаастан саҕаланар. Онтон була пандемия буолбута диэт билэрбит курдук. Ол пандемия кэмигэр били бэйэм кэпсээбитим дии бу иннинэ сэргэлээххэ сылдьан иҥин араас эти ону-маны иистэнэргэ, ону-маны оҥорорго ити рубрика биэрбиттэрэ диэн. Ол онно сылдьаммын чэ онтон саҕаламмыт быһылаах. Мин бэйэм ону-маны оҥорорбун игин наһаа сөбүлүүбүн сөп. Туох эрэ били маннык дьон талааннаах дьон тугу эрэ оҥороллорун игин били хобби, handmade игин диэн баар дии. Ол теманы наһаа интириэһиргиибит. Хортуоскабын теркалаабытым, сымыыппын теркалаатым. Аны билигин моркуоппун теркалыыбын. Теркаһыт диэн ааты хадзамниибин. Бу биэриигэ. Сеп, ол кэмҥэ мин ити пирогпутун умнубаппыт. Пирогпутугар булан биһиэхэ сымыыппытын били наһаа үчүгэй воздушный буолуохтаах диэбитим дии. Онно Ээ, билигин дьэ сымыыппытын кутабыт. Аха, дьэ сымыыппытын кутабыт. Онно бу сиикэй үс сымыыты туоҕуттан араарыахтаахпыт. Желтогуттан. Аха. Бээрэ маны була манна ханнык гынар диэбитэ. Бэрэ. Биһи де пирогку пола хүүр баччака мүнүүтэ буоллоҕолор. Буолан эрэр. Билигин буоллаана бу тэҥҥэ ти үүппүтүн ылытыахпыт уонна сымыыппыт белогун эрэ ылабыт сеп. Төкөрөн буллаҕына курук ыытааччы быһыт наһарттаҕан дии. Аны бу бэйэҥ ыалдьыт буола тураҥан Хайдах ханаалар тиийэн кэлэллэрий? Ой, наһаа ыарахан эбит. Билигин дьэ бэйэм эппинэн хааммынан биллим диэбиккэ кэпсии-кэпсии. Мин буолана, ээ боростой буолуоҕа эн диибин. Били туохтаргар, геройдаргар. Геройдарбар, ээ боростой буолуоҕа. Кэпсии-кэпсии оҥорон буллаа дии. Ой, наһаа ыарахан эбит. Билигин дьэ ону биллим. Бэйэм эппинэн хааммынан. Саха хатаабата суох биэрии диэн таххан кэлбитэ. Аатын буллаҕына биһиги биирдэлээхпит, дьэ аат толкуйдааһына диэн буолла. Биһи директорбыт Олег Колесов Талбан оҥор диэн буолла. Аха. Туох эрэ наада булла ди контент дьону интэриэһиргэтэр. Ол иһин аат толкуйдааһына буолла, но Михаил Павлович Сергеев диэн Михаил Сергеев барыт билэргит буолла, кини дьэ астряк инник дьэ ону маны толкуйдуохсан хэ. Саха сатаабата суох диэ, диэтэ дьээбэлээн. Онон хадары Наһаа кылынным. Кыдьыктаҕаны. Аха, саха хатаабата хуох буолан таҕыста. Өйдөнөн хаалар онно дьэ чопчу киһи тутатына билэр дии кыдьык. Хаха кыдьык талааннаах, хаха хатаабата хуох. Ону дьон наһаа үчүгүйдүк ылыммыта көрөөччү. Дьэ кыдьык даҕаны бу ону били быһа бииргэ буолан бартын били тутатына кэпсэтэллэр, ыйытыы биэрэллэр. Көрөр бу кудамын этэҥҥэ? Кут. Аха, билигин маны үчүгэй хаһаарылыахпыт. Ол кэмҥэ мин билигин сымыыппын, белогун маннык миксердыыбын. Үрүннэриэхтээхпин сөп. Бастаан буллаҕына бу бэйэтэ туспа кистэлэҥнээх үчүгэйдик үллэрин курдук хаахырын эрдэ куппаппыт. Белокка. Оччоҕуна кини үчүгэй баайдык үллэр. Кэнники кутабыт. Бу көрөҕүн, хымыыппыт үлүннэ. Манна биһиги саахар кутуохтаахпыт. Ванильный саахар буолуохтаах. Манна икки Саахар. Дьэ пүрүөкпүтүн таһаарабыт. Пирогпутун таһаарыахха. 20 мүнүүтэ ааста. Манна ууран кэбиһиэххэ. Бу бурдукпут өссө уонна бу маанкабыт өссө үллэрин туһугар бу ип-итии үүт кутабыт һэ. Тарҕата. Тарҕата. Уонна Ити бу ыстакааммыт аҥаарын куппуппут оҕолор. Аха. Уонна өссө сиир арыы теркалыахтаахпыт. Арыыбыт тоҥ буолуохтаах. Дьэниэ теркалаан кэбиһэбит. Арыыбытын теркалаатыбыт, үүппүтүн куттубут уонна манна үрдүгэр наһаа үчүгэй маны тарҕатан кэбиһэбит сеп. Кудрявай арыыбытын. Ээ, дьэ сымыыппытын Дьэ сымыыппытын аһаа киэргэтэн кутабыт маннык. Наһаа үчүгэй буолбут. Луукпут буһан бүспүт, буһан бүппүтэ буолуо. Араардым. Араара. Бу маннык ыламмыт хымыыппытын куттубут белогун. Уонна мантыбыт наһаа үчүгэй көрүҥү биэриэҕэ. Ээ, дьэ бустаҕына биирдэ көрөр Билигин төптөрү эмиэ 20 мүнүүтэҕэ уган кэбиһэбит. Аны билигин бу иккис бүлүүдэбитигэр бу оҕурсуубун аны кырбыытын. Оҕурсуу кырбыыгын. Бу фаршпытыгар туустаатыбыт, тумалаатыбыт, чесноктаатыбыт уонна манны буккуйабыт сеп. Бу маннык ылабыт уонна төгүрүк оҥоруохтаахпыт сеп. Уонна маннык иһирдьэ баттаан биэрэбит. Били луукпутун кутуохпут, хортуоскабытын кутуохпут, да, хымыыппытын кутуохпут. Ол иһин маннык уйа курдук буолар. Чэ, уйа били эр дьон аһыырын сөбүлүүр дии. Мин эр дьонум холобура дьиэбэр ыалай үстэр буллаа дии. Дьэ кылакыйым улааттаҕына үс буолуохтара дии. Ону аҕабыт буллаҕына эт аһы иһиирин наһаа сөбүлүүр. Барыта биһиэнэ били от-мас аһылыгыйын оччо сэҥээрбэт. Оны мантака бу пүрүөппүт буһан таҕыстаҕына биһини уган биэрэбит кыратык. Духовкаҕа эмиэ кыратык уган биэрэбит дии. Оны убаһа этэ буолан түргэнник буһар диэбит. Убаһа этэ буолан түргэнник буһар. Манна холобура куурусса эриллибит этин оҥоруохха сөп. Тугу барты? Хайдах баҕар эриллибит эт баарынан. Ати саха сатаабата оһох биэрииттэн эн бэйэҕин тус бэйэҥ олоххор тугу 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 туһанныгыный? Ол элбэх буллаҕа дии. Бэйэм кинигэ таһаардыбыт. Софья Наумовалыын Наһаа кинигэ көрбүппүт. Бу холобура биһи хас даҕаны бу биир биэриигэ элбэх баай киһи үлэлиир сөп. Аҥардас биһи иккиэн ыытааччылар эрэ буолбатахпыт. Быһа эфиргэ таххар буолан биһиэхэ ааспыттан ити звукорежиссердар, режиссердар игин бары ону үлэлии олоробут сөп. Ол иһин уонна оттон аҥардас операторы Тугу биэрэбин? Аха, бу билигин луукпутун кутуохпут үрдүгэр. Ону Софья Наумова бу телевизорга көстөн хаалар. Онтон били дьон хаттаан көрүөн баҕары игин диэннэр диэммит биһиги кинигэ үйэлээх буоллун диэммит да. Отон оннук ээ. Аха. Үйэлээх буоллун диэммит кинигэ оҥорон таһаарбыппыт номнуо иккис чааспыт. Иккис чааһа. Иккис чааһа, ну билигин кинигэбитин холобура ис өттүн көрөр буоллахха наһаа интэриэһинэй, наһаа элбэх талааннаах дьон баар эбит сөп. Бары буллаҕына бэйэ-бэйэлэригэр хатыламматтар. Аха. Уонна өйдөөн көрдөххө биһи кинигэбит холобура ааҕыллан баран долбуурга ууруллан хаалбат. Кинини хаттаан арыйа-арыйаҕын көрө-көрөҕүн иэйии ылыаххын сөп. Бу манна буллаҕына билигин хортуоскабытын кутабыт. Хортуоскабытын маннык өлгөм соҕустук кутан кэбиһэбит. Кини теркаламмыт буолан эмиэ начаас буһуоҕа. Сымыыппыт барар. Сымыыппыт барар. Билигин пирогпут буһан тахсыытыгар ровно уган биэриэхпит. Уонна бу оҕурсуубутун эмиэ манна. Бу оҕурсуу наһаа үчүгэй амтаны биэрэр. Пиццаҕа игин манык туустаах оҕурсууну кутар наһаа үчүгэй. Соктаах буолар. Сыырбытын кутабыт. Уонна бу сыыр үрдүгэр хайаан даҕаны эһиги майонезтаах майонезтыахтааххыт. Кыра бырыһыаннаах эбэтэр сүөгэй буолуон сөп да. Сыыр буллаҕына түргэн баайтык ууллан хаалар дии. Харааран хаалар. Ол буолбатын туһугар майонез арый даҕаны маннык бүрүйэр. Сөп сыыры. Ыраатымаҥ, кыракый тохтобул. Күлэ-үөрэ мичилийэ, иэдэс иэдэстэн өйөнсөн, айттамын кытта биһиги аспытын халҕыы астыыбыт. Бу ити аспыт пирогпут буһан тахсыар диэри кэтэһэ түһүөҕэ. Пирогпут сотору кэминэн буһуоҕа. Халааппытыгар киирдибит. Халааппытыгар киирэбит сөп. Онно да бу креветка надо буолар. Яблоко, оҕурсуу уонна то бу соуска апельсин надо буолуоҕа. Ээ, сол туспа соустаах буолар. Билигин буона бу хобордоохпутугар креветкабытын буһарыахпыт сөп. Ону биһиэхэ чеснок надо. Мин буолу мандыгым соломканан кырбаатым. Аха, инниге соломканан кырбыы турди. Манны булаана чеснокпутун арый даҕаны Ээ, хам баттаан баран гыннахха Аха, суога таххар буллаҕа дии. Аха. Уонна ына харыытынан ына харыытыгар ыһаалаатахха өссө амтаннаах буолуо. Ына харыытын ылан биэриэх Ылан биэрэбин. Бары морозилкаптар. Креветка буллаҕына түргэн баайдык буһар. Өр баай буһардаха кини эриһини курдук буолар сөп. Ол иһин чуть-чуть Үтүн бырахтыбыт. Маны чеснокпут билигин ыһаарыланыаҕа. Яблоканы эмиэ соломкалыы көрбөхпүт. Уну холобура маннык порционно иһиттэргэ кутуохпут, оччоҕуна кини үчүгэй көстүүлээх буолуоҕа. Бу чеснокпутун кыратык бу амтанын биэрэрин курдук арыытыгар буккуйан биэрэбит. Көр бу инжир баттаан эрэ биэрдим дии. Кырбаабаппын. Аха, чоҕуна кини суогун эрэ биэрэр. Онтон ылан кэбиһиэхтээхпин. Суогун биэрдэҕинэ. Бу креветкабытын кыра соҕус уокка турар дии, олох кыра уокка турарабыт. Ага. Бу маннык ыраастыы-ыраастыыбыт быраҕан иһэбит. Яблокобутун өссө туох? Ити лууга эмиэ маннык кырбыыбын да? Соломканы да? Лууга эмиэ соломканан. Ол кэмҥэ пирогпутун ороон таһаарыахха. Бөрүөкпүт Нәче булбут. Креветкабытын тустуубут. Маннык үрдүгэр кутан кэбиһэбит сөп. 200 холбуу. 200 холба. 200 биэһэҥҥэ да буоллун. 200 биэһэҥҥэ да буоллун да. Буоллун. Бу хаппахтаабаккыт креветканы маннык буһарар буоллаххытына кини оччоҕуна били уута көтүөхтээх буллаҕа дии. Оччоҕуна хоруорбат тыбынык кыратык кэриэрэ түһүөхтээх. Манна бу салаатка соуһа оруолу оонньуур сөп. Бу салааппытыгар соус оҥору. Манна биһиэхэ арыы наада буолуо, оливковай. Маннык зернолаах хартыыһа. Сөп. Уонна маннык приправа баар буолуон сөп. Уонна апельсин. Ото бу ароматная приправа диэн. Ага. Уонна мүөт. Мүөт. Мүөт эбэһээт. Онно Мүөт буллаҕына буоллаҕына хандах араас болар били гречичный или хайдах баар басар. Аха, оруолун ньаабат. Аха. Арыы кутабыт. Уонна маннык кыра ложканан хартыыһабытын кутабыт. Бу үчүгэй баай амтаны биэрэр. Эт анаа минэ сотох хара үтү куттуҥ да. Аха, бэйэм бу бутыыкалаахпыт. Хахсыйабыт хэп, ол иһин апельсиммытын маннык ыгабыт, суогун таһаарабыт сөп. Лайм диэн эмиэ буолуон сөп. Кыдан баран апельсин үчүгэй баай амтаны биэрэр. Били минньигэс буоллаа дии. Лимон эмиэ кыратык буолуон сөп. Лимон аһыы буолуо. Лимон аһыы буолуо. Бу үчүгэй апельсин. Апельсиммыт уутун эмиэ манна кутабыт. Буор сугун арый даҕаны элбэттим. Сөп. Бүттэ. Уонна ылан маннык тэлбит сахсыйабыт. Ити эмиэ туох эрэ соус киэн ылан туһаҕа таһаарынан эмиэ туһана Бу бытыылката. Соевый соус киэнин ыламмын. Иһит хаччы бараабакка. Бэлэм иһит. Сөп. Бүттэ. Билигин буолана үчүгэй баайдык киэргэтэбит. Биһи салааппытын. Бастаан оҕурсуубутун кутабыт. Түгэҕэр. Түгэҕэр оҕурсуубутун кут. Эмиэ слой-слой гыныаххытын сөп, да? Эбэтэр бартын биир маасса буккуйан бараҥҥыт эмиэ оҥоруоххутун сөп. Бу луугу буллаҕына эмиэ маннык кытыытыгар олох аҕыйахтыы устууга. Ону бу кинигэҕин оҥороргор төһө туох этэй ыарахан этэй? Ыарахан кинигэ оҥоһуллара уопсайынан наһаа ыарахан эбит сөп. Бириэмэни ирдиир биһи сыл инниттэн оҥордохпутчи. Бартын хаартыскаҕа айын бартын бэйэм түһэрбитим. Биир талааным ити арыллан кэллэҕэ дии. Хас биирдии хардыытын эмиэ хаартыскаҕа түһэрэн, Софья Наумова бартын тылын-өһүн чочуйан, иккиэн маннык үлэлээтэхпит дии. Бу кинигэ таһаарыыта кини идиэйэтэ этэ. Онон киһини геройу булар наһаа уустук. Биһи Дьокуускай куорат иһигэр үлэлиир буоллахпыт дии. Онно буллаҕына тон хас битии киһини тон били тутатына сөбүлэспэттэр дьоннор. Кыбысталлар. Бу бу туох Куттаналлар. Бу кинилэр тустарына биэрии уһуллубута. Аха, уһуллубута. Уһуллубута. Аны ону таһынан аны ол ол кэмҥэ ити хаартыскаҕа түһэрбитиҥ дуу? Суох, туспа атын күҥҥэ. Атын күҥҥэ. Уонна бу кинигэ сүрүн идеята диэн QR-кодтаах сөп. Төлөпүөнүнэн даҕайдахха бу көрөрө сигэннэххэ манна үчүгэй баайдык тахсан кэлэр. Биһиги бу НВК биэриитигэр тахсан кэлэр. Кини кини кыттыылаах биэриитэ. Онон бу кинигэни биһи оҥорорбутугар наһаа үчүгэй Ульяна Семенова диэн редактордаахпыт. Кини бартын тылын өһүн оҥорор хуруйан биэрэр буоллахпыт дии. Ону бартын чочуйан, бэрэбиэркэлээн хомуйан бүттүбүт. Салааппытын манна була билидьэ соуспутун кутабыт. Уонна манна наһаа үчүгэй манна кунжут кутар эмиэ үчүгэй баабылааччы үрдүгэр. Маннык. Киэргэтэр. Салат коктейль диэн. Киэргэтэн кутабыт. Бэт түргэнник бартын оҥордуҥ. Туттуун хаптын бэйэн киэнэ түргэн эбит. Отутун били элбэх оҕолоох дьэ быйыл хаҥа хайаатым дьэ хамнанным диэбиккэ дылы элбэх оҕолоох буоларын дьэ бэйэм эппинэн хаамынан биллим. Түргэн соҕустук били ас көрдүүр үлэр кэлэн ону түргэн баайдык оҕоҕун аһата охсуохтааххын онтон биир оҕоҥ ытыыр онтон биириҥ оскуолаҕа бара дьэ барыта оннук күнүм бүтэн хаалар. Халааттарбыт бэлэм буоллулар. Аны билигин биһиги итии аспытын оһохтон тахсарын кэтэһэбит. Дьэ билигин тугу буһарбыппытын амсайан көрөбүт. Дьэрэ. Аспыт барыта буста тэҥҥэ диэххэ. Бу пирогпут көрө бу. Белога наһаа үчүгэйдик быһымыты кэргэппитти. Уонна бу стошка диэбин да? Стошкабыт аһаа бэлэм буолла. Маны үчүгэй баайдык билигин кырбааммыт амсайан көрүөхпүт. Бу Кыдык просто. Дэ биһи манна баарын тугу куппутун бары көрбүккүт, суруммуккут. Амсайан көрөрө. Чөйда. Үксэбинээҕэр ити ити эбит даҕаны мен ото иһимбит. Бу наһаа минньигэс тастыыбын дьэ. Махтал, Таня. Ийэхтэн үөрэммиттэн халлия. Отун Эмиэ астыыр аҕай. Ийэм дастыыр уонна мин кэргэним ийэтэ наһаа асчыта Наталья Николаевна. Уопсайынан наһаа үчүгэй бу хотуннаах тойонноохпут, халыы эттэххэ дии. Владимир Петрович, Наталья Николаевна Константиновтар бу миэхэ наһаа үчүгэй бу оҕону иитэн, да, улаатыннаран бу биһиги дьиэ кэргэн аҕата бу үчүгэй иитиилээхтэр. Уонна кинилэр бу хотунум наһаа асчыт, Киниттэн да көрөн үөрэммитим буолуо. Онто билиҥҥи үйэҕэ интернеттэн ону-маны ылан киһи толкуйдаан астыыр буоллаҕа дии. Ийэм Софья Николаевна эмиэ Күүс-көмө миэхэ наар хаама чугас киһим ийэм буоллаҕа дии. Кэргэним эмиэ наһаа асчыт. Дьиҥинэн буолан көрдөххө. Кини бу оригинальнай им баҕайы рецептары булан ылааччы. Уонна ото бу хаһаайыстыбалаахпыт, дьоммут хаһаайыстыбалаахтар, ылгылаахтар. Ону дьэ бартын ол этин үөлүн бартын хаһаанаммыт, биһиги ону бартын сөптөөхтүк хайыр буоллахпыт дии астанабыт. Кини оннооҕор бэл диэтэр били тушенка кытта астыыр. Ити казаҥҥа игин һэ. Аны халааппытын. Халааппыт атына диэн биһи баарын соуспут отой ураты этэ. Барытын хабаатыыбыт, оҕурсуубутун, яблокабытын. Соуһун амсайын көрөөрү. Атын хоҕуста? Мандык оҥостор эппин. Хартыыха апельсины кытта доҕордоһор эбит. Бу итии халыкпытын сиэттибит, халааппытын боруобалаатыбыт, аны минньигэскэ киирэбит. Минньигэспит, дьэ бу пирог этэһэ. Пирогпут били буккуйан кэлсиппит дьэ, мэһийбэтэхпит бурдукпутун. Ону хайдах буһан тахсыбыта эйиэхэ интэриэһинэй дуу Таня? Интэриэһинэй дьэ. Дара. Манна ин. Бу хойуохтаах. Оччоҕуна кини бииргэ хапсар. Көрөр ол. Буһан тахсыбыт. Хулой-хулой дии. Көрүҥ бу дьаабылыкабыт кытары баар. Уонна бу туохпут чобаайд бэргэһэлээн кээһэр эбит. Аха. Сүрэҕэ уохтар пирогтара диэн буолара ду. Көрүҥ эрэ олох бурдуга биир кэлин буолан хаалбыт дии. Ханан даҕаны били сухой бурдукпут. Үппүт киирэн тохтаабыт эбит. Үппүт киирэн бу мааҥкабытын, иин бартын тиннэ. Маннай туохпутун, куруппабытын. Дэрэ турбалыкка. Аллара татаҕын счастье болар эбит. Боруобалаарын дьон тириэһинэй буккуллубат. Бурдуга биллэр ду? Биллибэт эбит ээ. Аха. Мин маннык крупатын аһаа тохтаабын долгуйбутум. Аха. Бу маннык курдук чөбай пирог астыаххытын сөп дьиэҕитигэр. Дьэ үлэҕэр кэлэҥҥин ата буһун биир бу бииргэ үлэлиир коллегалар көрөҥҥүн те дуоһуйдаҕын астыннаҕын дибит да Астынным. Һэргэхсийдэҕин ди. Һэргэхсийэн. Дьоҥҥор эргэҕэр баҕа санаа. Интун бу саха телевидениетин өрүү көрөр көрөөччүлэрбитигэр, мин чугас дьоммор, доҕотторбор, эһиэхэ тун хаамай хүрүнэ билигин киһи доруобай буолуон наада. Хамсанан билигин киһи доруобуйатын көрүннэҕинэ то биллэн турар өр үйэлэнэр уонна элбэҕи ситиһэр. Онон эһиэхэ туох баар үчүгэй санаабын, үтүө санаабын барытын эһиэхэ тиэрдэбин уонна бу курдук асчыттар биэриини көрөҥҥүт бэйэҕитигэр күннээҕи олоххутугар туох эрэ хаҥаны, сонуну астаан диэн ыҥырабын. Айта биһа кэлэн ыдьытаабыкар улахан махтал. Дьонна бу маннык минигэс остуолу көрөн тураммыт, оны эһиги көрөөччүлэр саха сатаабатаҕа суох. Ол иһин бу бу рецептарынан аһааҥ, астаныҥ, уонна чэ минньигэстик аһааҥ!